Oˇ teˇ paˆ cawˬ a nyi k'o teˇ paˆ uiˍ ve, oˇ teˇ paˆ cawˬ a nyi k'o teˇ paˆ uiˍ ve, oˇ teˇ paˆ cawˬ a nyi k'o teˇ paˆ uiˍ ve, teˇ pawˆ hk'e te tuˬ ve, shaˉ caˇ-oˬ, pa cawˬ. Ngaˬ hui shaꞈ nyi shaꞈ pehˍ ngaˇ pehˍ ve meh pehˍ maˇ g'a-oˬ. Oˇ paˆ cawˬ k'o oˇ paˆ uiˍ, oˇ paˆ cawˬ k'o oˇ paˆ uiˍ, ngaˬ te cawˬ le k'o leh, G'uiˬsha k'awꞈ hpu na la teˇ peuˬ le. Chi k'o G'uiˬsha k'awꞈ hpu na la teˇ peuˬ a, G'uiˬsha k'oˆ ve, Awˬ chi nawˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ hk'awꞈ nawˉ ve yuˬ leh neˇ daꞈ k'oˆ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ yuˬ leh neˇ daꞈ laˇ ve chi, hk'a shuˍ-ehˉ k'awꞈ hpehꞈ k'o, hk'e k'o luˬ hkaˇ luˬ pehˍ hk'a shuˍ-ehˉ te k'oˆ ve chi, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ hpehꞈ leh k'awꞈ neˇ daꞈ laˇ ve chi, 10 caꞈ k'o teˇ hkaˉ te te k'oˆ ve, 10 hkaˉ k'o teˇ ceuˬ te k'oˆ ve, g'oˬ nehˉ teˇ ceuˬ nehˉ te kaꞈ cawˬ, hpehꞈ tawˍ chi tawˍ k'oˆ ve, ceuˬ caˇ te caˇ leh, taˇ la k'oˆ ve, g'oˬ nehˉ teˇ caꞈ chi taˇ la, g'oˬ nehˉ teˇ kaꞈ cawˬ, taˇ la k'o hpehꞈ meuˇ k'oˆ ve, taˇ laˇ shawˍ k'o a dawˇ a ceh k'o naˉ le. Laˇ shawˍ shawˍ k'o ca liˉ a ceh k'o naˉ, saˍ laꞈ shawˍ k'o to gu a ceh k'o naˉ, teˇ hpaˍ shawˍ leh ceh daꞈ k'o cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ g'aˇ chi g'aˇ, hk'aˬ lehˬ k'a tiˉ cawˬ chehˇ piˇ k'o naˉ le. Te k'o, awˬ yuˬ awˬ hkawˇ teˇ ceuˬ leh yehˬ k'o naˉ teˇ g'aˇ le le, maˇ te le k'o, luˬ hkaˉ yehˇ ve k'o, chaw yaˇ co huˍ tuˬ ve yoˬ k'o naˉ le. Pehˬ k'o hk'aw lawˉ yehˇ ve k'o, chaw yaˇ a shaꞈ g'a chehˇ tuˬ yoˬ k'o naˉ le. Pehˬ k'o hk'aw lawˉ yehˇ luˬ hkaˉ luˬ pehˬ piˇ k'o hk'e, awˬ shiˉ kaꞈ uiˍ k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ beuꞈ daꞈ deˇ daꞈ tuˬ maˇ cawˬ k'o naˉ, g'a caˇ kaꞈ hk'a shuˍ, g'a g'uiˬ kaꞈ hk'a shuˍ k'oˆ ve, a sho-eˬ chaw mawˇ uˉ hkuꞈ hk'aw co hk'aw paˉ hpiˇ laˇ ve cawˬ, nehˉ teˇ paˉ yehˇ cawˬ k'o naˉ le, nehˉ teˇ paˉ yehˇ cawˬ k'o naˉ, a sho-eˬ htaˇ awˬ hk'aw lo, awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ htaˇ k'o, awˬ g'uˇ suhˍ maꞈ maˇ hpehꞈ jaˇ ve ceuˬ k'o, pehˬ k'o hk'aw lawˉ kaꞈ yehˇ, luˬ hkaˉ luˬ pehˬ kaꞈ yehˇ pa taw leh, maˇ meuꞈ maˇ kaˆ maˇ tuꞈ maˇ hkaˆ ve, tuꞈ maˇ deˇ maˇ hkanˍ maˇ tiˇ maˇ dawˆ ve cawˬ, luˬ hkaˉ luˬ pehˬ yehˇ leh hk'aw lawˉ hk'aw paˆ yehˇ pa taw leh, teˇ g'aˇ le le maˇ meuꞈ maˇ kaˆ k'o naˉ, chi beuꞈ nehˉ teˇ ceuˬ cawˬ chi teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ maˍ laˇ teˇ k'o maˇ ceh taw naˉ, luˬ hkaˉ luˬ pehˬ kaꞈ maˇ cawˬ, hk'aw lawˉ hk'aw paˆ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'aw lawˉ hk'aw paˆ maˇ cawˬ ve cawˬ maˇ te le k'o, haˍ ve g'awˇ ve awˬ hk'aw loꞈ a ve naˉ le, ve kaꞈ le, luˬ hkaˉ luˬ pehˬ maˇ cawˬ ve k'oˆ a maˇ te le k'o, chaw yaˇ co maˇ zuhˬ haw maˇ zuhˬ ve, a shu teˇ g'aˇ kaꞈ naˬ lawꞈ maˇ cawˬ kaꞈ g'a naˬ ve, luˬ lawꞈ maˇ cawˬ kaꞈ g'a luˬ ve cawˬ maˇ te le k'o, luˬ hkaˉ luˬ pehˬ maˇ cawˬ ve pa taw, hk'aw lawˉ hk'aw paˆ maˇ daꞈ ve te teˇ hk'aˇ le le, hk'aw lawˉ k'oˆ ve 12 hkawˉ k'o teˇ pehˍ shawˍ leh, hiˉ pehˍ k'o teˇ hk'aw lawˉ hk'aw leh shawˍ, vaꞈ shaˍ k'o teˇ taˆ teˇ hpehꞈ, teˇ taˆ, teˇ taˆ k'o teˇ cawehˬ, te k'o, hpu k'o teˇ htehꞈ ve nyiˇ cawehˬ, cawˬ hk'a leh, teˇ htehꞈ ve nyiˇ cawehˬ ve cawˬ, maˇ pa taw le k'o k'o, a sho-eˬ htaˇ nehˉ g'uˇ suhˍ hk'aw co hk'aw paˆ kaꞈ, htaˇ mvuhˇ hpaˍ nyi htaꞈ taˇ, miˬguiˬ chi hpaˍ laˇ yehˇ a leh shu maˇ meuꞈ k'o, nehˉ teˇ paˆ baˬ leh nehˉ teˇ paˆ meuꞈ k'o, nehˉ teˇ paˆ kaꞈ chi teˇ hkui taˇ baˬ-oˬ k'o naˉ le. Htaꞈ k'o teˇ htehꞈ ve nyiˇ cawehˬ yehˇ, hpu baꞈ teˇ k'o, mvuhˇmiˬ tu hpu te a ve leh nehˉ te maˇ g'a. Hpu taˆ k'o, taˇ g'a yuˬ naˉ, yaꞈ kaꞈ taˇ g'a yuˬ. Nehˉ Laˇ huˍ hk'aˬ te chi te hk'aw k'oˆ lawˬ k'oˆ cawˬ, hk'aˬ nyiˇ chi miˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh, 150 yehˇ k'o 150 hpawˇ leh yehˇ k'o, nehˉ Laˇ huˍ chaw teˇ maˬ k'awꞈ hpehꞈ ve, awˬ yawˬ kawˇ teˇ maˬ k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ k'o naˉ le. Awˬ yawˬ kawˇ teˇ maˬ g'a ve hk'e te le k'o, co kaꞈ zuhˬ tuˬ yoˬ k'o naˉ le. Co kaꞈ zuhˬ leh g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ yoˬ k'o naˉ, g'a g'uꞈ g'a deh tuˬ yoˬ. Maˇ na maˇ gawˬ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ yoˬ k'o naˉ. Nehˉ Laˇ huˍ chaw ceuˬ k'oˆ ve, nehˉ Laˇ huˍ chaw ceuˬ, a sho-eˬ htaˇ teˇ hkui k'awꞈ g'awˬ hk'aw hkuˉ hk'aw tcuhˉ k'oˆ leh, g'awˬ hkuˉ hk'aw maˇ g'aꞈ yuˬ leh, hkuˉ hk'aw g'aꞈ hk'aw tiˉ g'aꞈ yuˬ ve cawˬ. Hk'aˬ ma te le k'o, g'awˬ hk'aw hkuˉ hk'aw tcuhˉ leh, cawˬ hpaˍ teˇ maˬ tcuhˉ k'o cawˬ haˍ tawˍ k'oˆ ve, hk'aˇ yaˇ teˇ maˬ tcuhˉ k'o oˇ hk'aˇ oˇ caꞈ k'o, hkehˉ lonˉ teˇ maˬ tcuhˉ k'o, hk'aˇ hk'aˇ shaˉ caꞈ k'o, k'awˇ meuˇ teˇ maˬ tcuhˉ k'o, hk'aˇ shiˍ pehˇ k'oˆ ve pa taw leh, chi teˇ hkui a sho-eˬ htaˇ teˇ hkui tuˬ maˇ heˆ k'o naˉ, chi teˇ hkui a sho-eˬ htaˇ teˇ hkui tiˉ k'o vuiˬ daꞈ ve, vuiˬ daꞈ ve chi a, chaw yaˇ chi awˬ baˬ kaˍ law k'o ma, vuiˬ g'a ve k'oˆ k'o baˬ kaˍ law k'o, mawˇ a htoꞈ mvuhˇ htoꞈ k'o vuiˬ g'a ve k'oˆ k'o maˇ g'a taw k'o baˬ law k'o naˉ, chi teˇ hkui a k'awꞈ maˍ leh k'awꞈ ceh la ve chi a, g'awˬ hk'aw hkuˉ hk'aw tcuhˉ leh a, g'awˬ mehˆ hkuˉ mehˆ tehˬ leh a, chaw yaˇ a loˍ taˇ ve a yuˬ k'o naˉ le, cawˬ hpaˍ teˇ maˬ hpehꞈ la ve teˇ, tuˬ taˇ la ve ceh ve k'o naˉ, hkehˉ lonˉ k'o meuˇ hk'aˇ yaˇ teˇ maˬ hpehꞈ la teˇ, taˇ laˇ ve ceh hui k'o naˉ le. Hui taˇ laˇ ve hui k'o, hawˉ taˇ k'oˆ ve paiˍ maˇ taˍ. Paiˍ maˇ taˍ k'o, awˬ yuˬ awˬ kawˆ tiˉ g'awˆ chehˇ piˇ k'o naˉ, awˬ yuˬ awˬ kawˆ g'awˆ chehˇ k'o, teˇ pawˆ naˆ hpuiˇ naˆ g'aꞈ hk'aw maˇ tcuhˉ piˇ k'o naˉ le. Naˆ hpuiˇ naˆ g'aꞈ hk'aw maˇ tcuhˉ k'o, chaw yaˇ teˇ co kuˬ tiˉ paˉ yehˇ k'ai htaꞈ k'ai tuˬ cawˬ k'o naˉ le. K'oˆ ve awˬ chi teˇ hkui awˬ hk'e, teˇ hkui hk'e maˇ heˆ. A sheˍ htaˇ, teˇ hkui tiˉ k'o, bon teˇ maˬ ca htoˆ ve awˬ hk'aw paˇ paoˆ ve k'o naˉ, bon teˇ maˬ ca htoˆ ve chi awˬ ceuˬ awˬ paˇ maˇ peuˬ ve hk'e, bon teˇ maˬ maˇ g'a k'o naˉ le. Chi teˇ hkui tiˉ k'o, bon teˇ maˬ g'a gaˇ ve hk'aˬ te chi te hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ nehˉ laˇ uiˍ pehˇ laˇ hk'aw hk'a tuˉ ve hk'a peu-eˬ ve chaw, bon teˇ maˬ heuˆ gaˇ k'o, awˬ yuˬ awˬ kawˆ k'a lehˬ k'o, hpu tuˬ maˇ loˍ. Hkawˇ chi k'a lehˬ k'o, nehˉ a ma miˬ te a ve miˬguiˬ chi teˇ peˆ uˉ a, taˇ laˇ k'awꞈ maˍ k'awꞈ la k'oˆ ve leh, maˍ k'awꞈ la k'oˆ ve leh, k'awꞈ la tuˬ yoˬ heˆ k'o naˉ le. Yawˇ a ma miˬ k'oˍ ve miˬ chi miˬ ma chi a, awˬ nyi zuhˆ teˇ nyi k'o, ca k'awꞈ nyi na k'oˆ ve k'o ma. Awˬ nyi zuhˆ k'o ca k'awꞈ nyi na k'oˆ ve ma te le k'o, yawˇ miˬ k'oˍ leh miˬ puiˍ teˇ nyi, miˬ k'oˍ leh miˬ puiˍ teˇ nyi, tiˉ pehˍ dawˇ pehˍ daꞈ ve taˇ te mehˍ. Tuˬ tawˇ naꞈ tawˇ ve taˇ te, k'oˆ shu jeˬ hk'awˇ ve taˇ te, shu viˇ shu yaˇ hk'awˇ ve taˇ te k'oˆ leh, G'uiˬsha hpaˍ ve, nehˉ chaw yaˇ a, tiˉ pehˍ dawˇ pehˍ daꞈ ve G'uiˬsha miˬguiˬ chi, a ma miˬguiˬ chi te a leh nehˉ a ve pa taw leh, shu mawˇ shu jeˬ hk'awˇ shu miˇ shu yaˇ hk'awˇ leh tiˉ pehˍ dawˇ pehˍ daꞈ ve chaw, a ma miˬguiˬ chi te a ve a, g'a mawˇ ve pa taw leh, teˇ nyi yawˇ k'awꞈ yaꞈ la ve awˬ zuhˆ awˬ yaˇ awˬ hk'awꞈ nyi piˇ la htaˇ teˇ nyi k'o, yawˇ k'awꞈ yaꞈ la htaˇ kuiˬ k'o, nehˉ baꞈ nehˉ maˇ kehˬ puiˉ a te leh, yaˇ baꞈ yaˇ maˇ kehˬ puiˉ a te leh, chi teˇ hkui awˬ nehˉ baꞈ nehˉ kehˬ tuˬ ve, yaˇ baꞈ yaˇ kehˬ tuˬ ve, chi yawˇ a ma miˬ te a ve miˬguiˬ chi k'awꞈ nyi na htaˇ kuiˬ k'o, maˇ ca sha law k'oˆ leh awˬ hk'e, yaꞈ k'oˆ la naˉ. Chi teˇ hkui shu miˇ shu yaˇ hk'awˇ maˇ teuˬ maˇ teˇ te tcuh dawˬ hk'e dawˬ, teˇ maˬ cawˬ leh nyiˇ maˬ te ve cawˬ. Shu zuhˬ ha zuhˬ gaˇ k'o, teˇ hkui vaˇ hpu teˇ hpu, hpu maˇ g'a bvuhˬ sheˍ leh, haˉ hpu kaꞈ hpu maˇ g'a bvuhˬ sheˍ leh, vaˇ tawˆ leh awˬ nehˉ baꞈ nehˉ tcuhˇ tuˬ htaˇ yoˬ k'o naˉ, tcuhˇ tawˆ leh co nuˇ g'a k'o co caˉ htaˇ yoˬ k'o naˉ le. Haˉ g'uiˬ haˉ pui g'awˆ leh awˬ hk'e, nehˉ baꞈ nehˉ tcuhˇ kehˬ htaˇ yoˬ. Caˇ ve dawˬ ve meuˇ ve haˍ ve dawˇ ve gaˇ ve tcuhˇ kehˬ htaˇ yoˬ k'o naˉ le. Dawˇ ve gaˇ ve nehˉ baꞈ nehˉ ve tcuhˇ kehˬ k'o, co zuhˬ ha zuhˬ chehˇ aw k'o naˉ le, co daꞈ ha daꞈ chehˇ aw naˉ, hk'aˬ teˇ g'aˇ kaꞈ a hkaˆ a htaiˍ leh, a ma miˬ te miˬ puiˍ leh, miˬguiˬ a hk'aˆ hk'e a pa mvuhˇ te leh mvuhˇ hpeuꞈ leh mvuhˇ maˇ hk'aˆ hk'e, leh hkaˆ yaˇ hkaˆ teˇ g'aˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le, a shu piˇ k'o naˉ le.